May ninga zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. 5 May evening thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tuzanglei kan ruah ding pawl he tuchun Chin Brotherhood chung nih AA thi kong he AA ralkap thi kong he pehtlai i an lungfahnak an langhtermi le CNFA sual an pawt an phawtnak le CNFA nih nan tha nan hremnak nan tha timi an chimmi kong pawl kha hrifianak kan tuah lai. Chin Brotherhood lei nih cathanh an chuahmi kong he pehtlai in CNFA lei nih zeitindah bialehnak an tuah hna. Thawngpang dik le thil dik cu zeidah a si timi kha hrifianak ka van tuah lai i mah ka chim tikah hin kap hnih ṭan hlei a um la lo. Thil sining te kha ka van langhter lai. Chin Brotherhood lei nih statement an chuah ning le thil an langhter ning kha ka van langhter te lai. Cu hnu ah CNF lei nih zeitindah bialehnak an tuah ve hna timi kha ka van langhter te lai. A ruang cu thil dik cu thil dik nih a tei peng caah kha thil dik cu zeidah a si timi kha kan van fianter te lai i a pahnihnak ah Myoyan ah tlaih a tongmi minung zahnih chungah case singhra in a tlanh khomi minung paruk lawng an thlah hna timi ka thawng kan theih. Mah kong he pehtlai in thil sining a tanglei zeidah a si timi ka van langhter te lai. Cu a pathumnak ah lihnin har tong lio ah sac vanlawng kahdohnak ruangah tualchungmi a thimi zat kha a tanglei ah ka van langhter chih te lai. A palinak ah Chinmi tlaih tel in India ID deu a lem a hmangmi pawl Bible kaimi paruk an tlaih hna timi kha thawng kan theih i zei bantuk minung dah an si, zeitindah an tlaih hna ning si, khoika hmun dah an tlaih hna timi kha tanglei ah ka van langhter te lai i tuzanglei kan ruah dingmi hi point li si la. Point li kha duhsah duhsah tein pakhat hnu pakhat in kan kal te lai i kan zohṭi te hna lai. Nifatin ka chim tawn bantukin kan YouTube channel chungah thawngpang dik le thawngpang fiang theihpi nan duh ve ahcun Laiholh tein kan YouTube channel hi subscribe tuah ve u. Subscribe tuah kan fialnak hna ruang cu subscribe nan tuah ahcun voikhat nan tuah cang hnu ahcun ka chimmi YouTube ah ka chia bak in nan phone chungah automatic in a lut lai i thawngpang nan theih khawh colh peng ve lai timi kha chim ka van duh chih i tu thawng ka chim tikah hin kap hnin ṭan hlei in ka chimmi theng khi a um lo. Tahchunhnak ah Chinland Council supporter lei kam in Chinland Council an pasal Chinland Council ka ti ko hna. Cu dai tein Chinland Council supporter an um ko. A dik lomi cu aw a si tak e mah zawn caan na rem hau ti supporter zong nih comment an van ṭial. Cun CB lei ka chim tikah CB lei an palnak ka chim ve tikah CB lei CB ṭantu hna nih cu nang ka pam nang ka ti nang ka vei a puai ka ti lo nang ka chim duhmi cu thil khi a sining thil dik cu a dik ning in kalpi a hau. A dik lomi nan ṭan nan ṭanmi hna hriamtlai phu an dik lonak tete le an palnak tete kan langhter tikah thinhun ding si lo. Nanmah tu nih ka zawn an palnak te cu an rem hau ti mipi tu nih khan nan hruaitu an si lo le nan dirkammi nan supporter pawl kha nan sik hna ding le nan cawnpiak hna ding a si. Tungtalo ṭan in ṭan kha a ṭha lo. Hmailei ah hmailei ca ṭihnungmi si. Va tuak la CC supporter pawl khi thong ka chim tikah an palnak um seh aw mah zawn te cu a dik lo a hman a hmanmi sin na chimmi he an rem hau an ti. CB lei cu nan si ve lo. Mortar nih nan ṭan le ṭanthlor nan ṭan a dik le dik lo zong tuak ti loin thil khi ṭanthlor ṭan phung si lo. Ka thong ka chimmi hi nanmah ca a si. Rem a hermi rem caan si i ser a hermi ser caan a si tu kan dirhmun cu. Ṭi dir ṭihnung tukmi dirhmun ah kan dir cang. Meaung hlan kan tei dang cang Chinram ah Hakha le Falam Tidim lawng ah sac ralhrang an um cang. Mah pahnih kan te cu chaklei Chinram cu a thiang cang lai. Mah chungah kanmah le kanmah tu kha zeidak thil a cang te khomi si i mah chungah kha thil dik cu zeidah a si, zeidah a dik lo, atu te hin zeidah kan rem a hermi a um i zeidah mipi nih hin kan ralkap hna nih ṭha tein Chinram ah hruai an kalpi khawhnak dingah kan rem an herh timi tete kha kan tuak ding a si. Ṭan in ṭan kha phung si lo timi kha chim ka van duh. Tuzaan ka chim dingmi zong hi ṭan ṭan loin thil sining tu kha ṭha tein nanmah nih rak ngai ung law ra tuak ung law thil dik tu kha nanmah te ra hlat ve ṭhan te ung timi kha chim ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun pakhatnak point ah ka lut hna lai i point li kha tuzaan le ka chih kha na ruah dingmi si pakhat hnu pakhat kan kal hna lai. Nan theih bantukin tu zingka tuchun online tu zingka in siseh tuchun online chung a linsa ngai mi cu zeidah a si ti ahcun AA Rakhine A kha 2024 June thla ah Matupi operation lio ah Chinland cozah ralkap nih an rak tlaih hna pahnih. An rak tlaih hna i Victoria camp an kalpi hna. Victoria camp an phah hnu ah video an zai hna i biahalnak tampi an tuah hna. Biahalnak an tuahmi hna ka chim tiah lo i. Damte an um ko. I caan saunak Victoria camp an um hnu ah damlonak in an nunnak a liam timi kha thawngpang kan theih. Mah thawngpang theimi kha AA lei zong Chinland Council lei nih thawngthanhnak an tuah timi keimah le kam cu thawngpang ka theih. Eka zawn ah zeidah chim ka van duh ti ahcun tuzing Chin Brotherhood lei nih CNFA ti lo CNFA nan timi kha a dik lo Chinland Council nan ti lai. Hmailei nan fiannak ding ah CNFA lo nih rianṭuan lo Chinland Council tangah hriamtlai phu Chin Chin hriamtlai phu phu hlei sarih an um. Chin Brotherhood chungah AA tel in phu phu sarih an um. AA tel in Chinland Council ah phu phu hlei sarih an um. Ya chim ka van dum cu Chin CNFA si loin Chinland Council ralkap Chin ralkap an si timi kha van fianter zong ka duh i mipi nan theihnak ding ah chim ka van duh. E zeitindah CB nih cathanh statement an chuah ti ahcun Matupi kahdohnak lio i Chinland Council ralkap nih an rak tlaihmi AA pahnih lakah pakhat nunnak a liam. Zeitindah a liam ti ahcun an hrem i faktuk an hrem caah nunnak a liam tiin khan statement an chuah. Mah kong he pehtlai in Chinland Council lei nih CNFA lei nih ṭuanvo nan lak a hau i mah kong he pehtlai in hrifianak nan tuah a hau i nan tuah bantukin mipi sinah fianternak nan tuah lai an ti silole thil sining nan fianter a hau timi kha Chin Brotherhood lei nih cathanh an chuah. Cu lawng si loin AA nan thahmi kongah Chin Brotherhood lei kan lung a tling lo timi kha Chin Brotherhood lei nih an lung an mipi sinah theihternak an tuah i thawng an thanh i online kip ah an tar i statement zong an chuah. Eka zawn i CNF lei nih thawng an thanhmi lehnak an tuahmi ka van chim hlan ah A taktak ahcun CB nih hin mah bantuk statement an chuah ding si lo. A ruang cu Rakhan A cu Chin mipi nih kan fuan hna i kan rem hna lo nan theih. CB zong a taktak ahcun zeiruangah dah CB tampi Chin mipi nih an fuat hna i an doh hna an ral hna. AA he an ṭanṭi caah a si. AA he ṭangṭi hna hlah sehlaw Chinram chungah amah te hriamtlai ve ko hna seh. Chinland Council ah an fawn lo zongah a puai lo. Nain Rakhan A he an ṭangṭi hnu in CB le Rakhan nih thil ṭhalo a tuahmi cu CB aa tel. CB nih thil ṭhalo a tuahmi cu Rakhan A aa tel. Chim duhmi cu phu khat an si. Cu lawng si loin Chinland Council ralkap chung in CDF Thantlang nih buainak a tuah ahcun CNA aa tel. CDF Thantlang aa tel. A ruang cu phu khat an si ve. Ka zawn chim ka van duhmi cu Rakhan A cu Chin tami an si. CB zong nan theih tuk. Le mah bantuk in Chin tami a simi Chinram ah buainak ser i Chin ram fir ai timi hna an nunnak a liammi kong ah daite zeikatila statement kan chuahmi ai dawh ka ti lo. Chin AA nih Chin nu an tlaihhrem kong nan thei la cun AA nih capo ah Lautu CDF pali an thahmi zong Yuamang sorry Yuamang le capo ah MDMR an thahmi zong kha nan thei ko. Mah kong ah zong an an CB le an hawl lo. Atutan AA nih kum ah thi cangmi nikum Zunthla thi cangmi atu ah statement le cathanh an chuah ṭhanmi hi a zeidah a ruang si timi kaa fiang lo i a taktak ah cun CB hin nanmah nanmah zei ka ti la nan sining khi nan thlak i nan mual nan phomi si. Tuchun ah mah bantuk na van tuah bak in Chin mipi nih an soisel hna i an do hna. Chim ka van duhmi cu nan tuah dingmi thil tu tuah lo i nan tuah lo dingmi thil tu nan tuah i ṭan ding tu nan ṭan lo i ṭan lo ding tu nan ṭan i dopi ding tu nan dopi lo i dopi lo ding tu nan dopi timi kha tuzang lei ah CB statement chuahmi pehtlai in chim ka van duh. Okay, CB statement chuahmi maw a dik deuh silole Chinland Council lei in bialehnak dah a dik timi kha ka van zoh tuah hna lai. Amah lei nih statement an chuah ning tein ka van rel lai i keimah nih a donghnak comment ka van tuah te lai. Matupi kahdohnak ah tlaih a tong vemi AA ralkap pakhat a thihnak kongah CNFA nih ṭuanvo la seh tiah CB nih cathanh an chuah. An chuahmi kong he CNFA lei nih zeitindah an leh ve? CNFA nih kan tlaihmi hna hremnak nawl kan ngei lo. A dik. Kaa zawn te CNFA nih hremnak nawl an ngei lomi he a dik. Zeiruang tiah cun CNFA cu Geneva law he a kalṭimi an si. Geneva law he a kalṭimi an si caah khan CNFA lei nih hremnak nawl an ngei reng lo. An hremmi tahchun a thi ti tak ahcun ralkap dan in dantat ding an si. I hrem a ngah lo. I keimah zong nih mah nan thei ko lai mah an tlaihmi hna kha rawl hna an chumter ko hna kha rawl an chumnak hmanthlak zong nan hmu dih ko. I Victoria camp ah siseh cun hmun dang ka dang ah Chinram kan dothlennak ah nan theih bantukin ti kan dinmi siseh ei ding tirawl siseh a dangdang a thianghlim um lo. Keimah zong Victoria camp kum lio ah atu ah atu tiang keimah zong hi damlonak tete ka ngeih ruang cu a thianghlimmi ti le rawl um lo caah khan si. Damlo ruangah a zaw ko timi kha keimah zong nih ka ka theimi si. Ka ṭanh can hna caah si lo. A ruang cu mah ralkap kha ruah an chumter lio hna ka hmuh cun Victoria camp ah sac ralhrang an tlaimi hna le hriamtlai phu dang kan ti ko la cu Chinram ah Chin Damia pawl an tlaimi hna vialte cu ka mit in ka hmu tawn hna thong in zong ka va kal tawn keimah zong. E okay, CNF lei nih lenang tuahmi ka van rel ṭhan lai i Hremnak nawl kan ngei lo. AA ralkap pakhat hi a ngandam lo ruangah a thimi si tiah CNFA nih lehnak an tuah. A liamcia 2021, 2021, 24 hnaṭhawng hnaseh le June thla chung i Matupi kahdohnak ah khan Chinland Council ralkap nih an rak tlaihmi hna lakah Rakhan ralkap AA pakhat a thihnak kongah CNFA nih ṭuanvo lak a hau pinah Hi bantuk tuahsernak cu fakpi in kan dokalh tiah Chin Brotherhood nih nizan May ni li ah cathanh an chuah. An kan pe chammi. A luancia 2024 June thla chung Matupi khuapi kahdohnak ah khan CB le AA kan ṭangṭi i sac ralkap he biatak tein kan i kah lio cu CNF hruaimi Chinland Council ralkap pawl nih caanṭha i lak in Kan hnulei in a kan kah caah kaphnih karlak kahdohnak a chuak i kaphnih in i tlaihkhihnak zong a ra chuak. Asinain sac ralkap a doh cuahmahmi tualchung hriamtlai phu kar i hmunthiam lonak zohter kan duh pinah Chin mipi nih an duhmi Chin hriamtlai phu karlak lungrualnak cu kan duh ve caah 2025 March 29 ni ah khan kaphnih i tlaihmi ralkap cu kan i thleng hna timi kha an thanh. Kazo nih CB nih kan hnu le kan kan timi kha lih a si. A ruang cu CB kha kap CB le AA kha kap khalei an um sac ralkap lai an um i khattelei ah khan CC ralkap an um ve. E CC ralkap an um ve i AA le AA nih sac ralhrang an do i Chinland Council zong nih an do ve. Nain CB nih khan ZR CB nih AA pawl kha security an ṭuanpiak hna. ZRA nih tongzang ah sac ralhrang security an ṭuanpiak hna bantukin CB lei nih security an ṭuanpiak ve mi hna a si. Mah zawn ah khan zei ka ti la an tlaihmi khi hramhram i tlaihmi si lo. Lampi a tawn le vei pawl ah a tlaihmi si an ka tuk ruang a si lo. Matupi ah khan AA le Chinland Council karlak ah khan kahdohnak fak sau a um lo. Cun a ka zong an kap manh lo. I a ṭha lo, sac ralhrang do cu a ṭha lo ti Chinland Council lei kan hnu an tolh. Atu tiang tolmi si. E ka van pe lai i asinain ralkap a do cuahmahmi tualchung hriamtlai phu karlak i hmuthiam lonak zorter kan duh pinah Chin mipi nih an duhmi Chin hriamtlai phu karlak lungrualnak cu kan duh ve caah 2025 March ni 20 ah khan kaphnih i tlaihmi ralkap cu kan i thleng hna. Cuti i kan i thleng hna hnu ah luatnak a hmumi ralkap pawl nih an chim ning ah Matupi khuapi kahdohnak ah CNFA nih an tlaihmi AA ralkap pakhat cu ral bantuk i a phunphun in an hrem ruangah a nunnak a liam i kan lung a ṭha hrim a ṭha hrim lo. Sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo hrawh ding in biatak tein kahdohnak a kalpitu ULA AA ralkap pakhat a kut chung i an kut chung i a um lio ah thi lak in an hrem. CNFA nih hin CNFA nih hin atu i an tuahsernak kong ah ṭuanvo an lak a hau. Cu pinah hi bantuk tuahsernak cu Chin Brotherhood zong nih fakpi in kan dokalh tiah cathanh an chuahmi ah an langhter. A tanglei ah ka van zoh ṭhan lai. A tanglei ka van kal hlan ah sac ralhrang a do cuahmahmi ULAAA a ti. A ram Rakhan ram hmah a la kho lomi Matupi ah zeidah ra tuah? Sac ralhrang zeidah ra do hau? Atu tiah a ram myo pahnih hmah a la kho lo cu ee. Zeidah ra tuah timi kha ka bia halnak si ve. Kha cu mipi nih lenak ra tuah tiang la bia rak i hal tiang lo nama nama kha mu. Cu ka van pe chap lai. Hin kong he pehtlai pehtlai in CNFA chimnak nawl ngei Salai Than Hnin nih cun SFA SA CNFA CNFA nih kan tlaihmi hna hi phung he aa tlak ning tein kan zohkhenh hna i kan tlaihmi hna cungah hremnak nawl kan ngei lo. Atu i AA ralkap pakhat zong hi a ngandam lo ruang i a nunnak a liammi a si. Kahdohnak ah AA in a zam lio ah an tlaihmi hna an si i amah hin kan zoh tikah a ngandam lomi a si. Hin kong ah hin sibawi record zong a um. CNFA nih kan tlaihmi hna cungah hremnak nawl kan ngei lo. Lo cu atu i kan sin i luatnak a hmumi pawl nih khan an hngalh lai. Chin Brotherhood hi a dik lomi thawngpang thanh thawngpang thanh an hrial a hau. Mipi lung vaivuanhter i huatnak an chuahter khomi biachim le catial cu hrial a haumi a si tiah Voice of Chinland VOC ah a chim. Okay. Chinland Council nih cathanh an chuahmi tete um. Chin Brotherhood in cathanh an chuahmi tete um lo. Zeidah tete cu si? Atu AA Chin Brotherhood le nih cun an hremnak ah AA lei a thi tiah an chim. Nain Chinland Council lei nih cun a zawmi a si, a dam lo caah nunnak a liam. Mah kong he pehtlai in sibawi record a um. Sibawi ti nih an check i a dam lonak tete record vialte CNFA Chinland Council nih kan ngei timi kha tete cu a si. Zeidah dik deuh timi cu nan theih ko lai. Chin Brotherhood nih cu an ruahdap in statement an chuah. Zeiruang dah statement an chuah timi ka vun fianter rih lai. Statement an chuahnak a ruang cu nai ah Rakhan AA nih Chin nu a tlaihhremmi kong he pehtlai in Chinland Council lei nih an duhlonak an langhter. An duhlonak an langhter bak in Chin Brotherhood lei nih nikum June thla a cangmi AA ralkap a thimi kongah CNF an mawhchiatnak an sualnak kawl duh ah statement an chuah ve mi hi si. Nain Chin Brotherhood statement chuahmi ah tete um lo. Ralkap nih an chim timi lawng si. A chimtu pa zei zeitin si poah ah tahchun ah nanmah lei keimah nih midang ka tlaih hna ahcun ka thlah hna tikah keimah chian ah khan chim ko lai. E a chimtu ca hong dah si timi kha tete a um hau ve. Record um maw ṭha tein a chim lio ah timi kha tete a um ve hau ve. Asinain Chinland Council lei nih cun kan thami si lo, kan hremmi si lo, record ṭha tein kan ngei timi kha langhtermi si. Zei statement chuahmi dah ai dang deuh? Chinland Council chuahmi cu tete um. Tete um lo vawlei cung zeihmanh tei a ngah lo i tuah khawh si lo. I Chin Brotherhood chimmi cu tete um lo i anmah nih mi ralkap pakhat nih a chim timi statement an chuah. Mah bantuk kha phung si lo. Atu official statement chuahmi amah nih a chim timi sawsawh ngah lo. Tete ṭha te a um hnu lawngah langhter dingmi thil a si. Khakha mipi a kan hlennak a si. E CB supporter nan si zongah van tuak ṭi law Chinland Council nih cu tete record an ngei. Asinain Chin Brotherhood tete record an ngei lo. Mi pakhat khat nih a chim timi sawsawh in a bia an dongter timi kha tuzang lei ah chim ka van duhmi a si. A fiang ngai ko lai tiah ka ruah. E cu lawng si loin Chin Brotherhood zong ka lung a nuam lonak pakhat te le ka mawhchiatnak hna cu amah Chin hriamtlai zong an si lo. Chinram ah an zeihmanh tuah a herhmi a um lo. Atu tiang ah hong bawm lo Chinland Council nih ral do ko. Hohmanh nih an bawm lo. KIA zong nih an bawm lo. KNU zong nih an bawm lo. A dang zong nih an bawm lo. Chinram ah kan dothlen Rakhine A bawm kan herh lo. Asinain Rakhine A nih Chin Brotherhood nih an sawm hna caah Rakhine A nih cu ral cu a doh ko nain Chinram fir a duh caah le Chinram a duh caah ral domi si. Chin nu tlaihhrem a duh caah ral domi si timi zong kha fianter chih ka van duhmi a si. A pahnihnak kan lut lai. Myoyang ah tlaih a tongmi zahnih chungah khesing zakhat in a tlanh khomi minung paruk lawng an luat rih timi kha thawng kan theih. E, statement an chuah ning le thong an thanh ning i tanglei ka van langhter lai i Mandalay ramṭhen Myoyang khuapi chungah luat luat in thil a cawmi hna le motor khalh pawl tel in tualchung mi 200 leng cu sac nih an tlaih hna i cu chungah cun khe sing 100 in a tlanh khomi minung paruk lawng an luat rih tiah tualchung mi nih an chim. An pehchapmi a luancia 2024 October in tukum 2025 April thla tiang tiang hlan April thla Tein hlan tiang thlaruk chungah sac nih an tlaihmi hna tualchung mi 200 leng cu an thawngpang an thuh hnawh i atu thla May ni 5 tiang ahhin tangka in an tlan khomi minung paruk lawng an luat rih tiah theih a si. Minung 200 hi an thi maw, an nung dah ti i hlat ding in thil fawi a si lo. Atu tiang i kan hlat khawhmi ahhin khua pali in minung paruk an luat. Cu hman cu khe Ting 100 in an nawl hna i a si. Sac he naihniam i a ummi hna nih an chim ning ahcun minung 20 cu an thi cang tiah tualchung thonghlatnak hrampi nih maximum ah a chim. Sac nih Meyin khuapi ah thil a cawmi le motor khalh tiin minung 200 hrawng cu check an tuahmi ah an tlaih hna i an tlaihmi hna lakah kum tlinglo mino pawl cu nu pawl le kum kum sawngma cung upa pawl an i tel. Tlaih a tongmi pawl hi sac palek thonginn le thonginn dang ah an kuat hna hna lo tiah chungkhar lei nih an chim. Eka zong zeidah chim ka van duh ti ahcun Min Aung Hlaing nih a tuahsernak hi a chia taktak khi a si. Atu le thongtlami pawl tangka ting 100 hna tlenter hei ti pawl lulak a tuah. Mah bantuk a tuahmi tuah ko seh pawlawm mipi kan lungdong hlah seh a pennak a dih deng cang ti kha a fiang timi kha van chim chih ka duh. Pathumnak kan lut lai. Lihnin har tawn lio ah sac vanlawng kahdohnak ruangah tualchungmi 270 leng nunnak a liam timi kha thawng kan theih. Mah kong he pehtlai tanglei kan van zoh tuah hna lai i lihnin har tawn lio ah sac nih vanlawng in bomb a thlak ruangah sualnak ngei lo tualchungmi 270 leng an thi kong National United Government NUG nih nihin May ninga ah a thanh. A luancia March 28 in nizan May ni 4 tiang ah sac nih vanlawng in voi 282 kahdohnak an tuah i tualchung mi 276 an nunnak a liam. Minung 456 hliam an tuar. An nunnak a liammi lakah kum 18 tang kum 31 an i tel i hliamtuarmi lakah minung 45 an i tel. Sac nih hin Siahan ramṭhen chungah voi tam bik kahdohnak an tuah i voi 73 an tuahmi ah tualchung mi 89 an nunnak a liam. Minung 135 hliam an tuar. A pahnihnak ah Mandalay ramṭhen ah a si i voi 61 an tuahmi ah tualchung mi 65 an nunnak a liam. Minung 118 hliam an tuar. A pathumnak ah Mewe ramṭhen ah a si i voi 29 an tuahmi ah tualchung mi 12 an nunnak a liam. Minung 29 hliam an tuar. Cu pinah Chinram, Irrawaddy, Bago, Rakhine, Kachin, Shan, Karen, Karenni, Karen, Karenni, Karen le Mon tiin ramṭheng le ramkulh dang zongah sac nih vanlawng in kahdohnak a tuah i thi le hliamtuar zong an um tiah NUG nih a thanh. Hika zawn hi zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang nih pehzul in kahdohnak hi cawng lei a tuah peng. Mipi daithlang awk kan ṭha lo i ralring te kan um peng a hau timi kha tuzan le van chim chih ka duhmi a si i fimkhur tein kan ṭhutdir a hau. Kahdohnak tuahmi cungah thi le hliam kong tampi tuah ka van langhter inn lo rawkmi zong tampi kan langhter cang. E Chinram zong ah hin chaklei Laitlang lei Chinram zong hi sac ralhrang um ti lo ti phun in hmun dang tampi ah hnangam ding kan si lo. Cunglei vanzuang nih bom a thlak peng i ruahlo piin kahdohnak tuah peng caah fimkhur tein le ralring te um cio hna usih timi kha tuzan lei ah Chin mipi sinah van chim chih ka duhmi a si. A palinak ah Chinmi te le India ID dio dio ti cu a tu kan ti ko la cu an tlaihmi Bible sianginn kai lio Myanmar ram minung paruk an tlaih hna ti kha thawng kan theih. An tlaihmi hna chungah Chinmi chung i Laimi hna an tel maw timi kha tanglei ka van zoh tuah hna lai i India ram Siliguri Siliguri Khoribari khuapi ah India ram mi sinak ID an tlaih i Baibal sianginn a kaimi Chinmi telh in Myanmar ram mi paruk cu ramri hngak ralkap nih May ni thum ah an tlaih hna tiah The Chin The Times of India nih nizan May ni li ah an thanh. Ramri hngak ralkap ṭuanvo ngeitu pawl nih an chim ning ah Baibal sianginn kaimi Myanmar ram mi paruk hi a liamcia 2022-2023 kum hrawng ah passport le visa card tel loin Mizoram in India ram ah an lutmi an si tiah an langhter. Atu i tlaih a tongmi Myanmar rammi paruk cu an tlaihmi hna an tlaih hna lio ah India rammi lawng nih ngeih khawhmi Aadhaar card, voter ID le PAN card deu an i tlaih. Cu pawl cu New Delhi khuapi ah an i tuahmi a si. Tlaih a tongmi Maji Myo Tawi Li kum 26, Langngai Niang kum 28, Naw Thawng kum 27, France Tawk Lian Sang kum 20, Van Za Lian kum 20 le kum 20 le Roland Nawl Tling Lian kum 23 cu Nagaland ramkulh Van Tho Sing Vokha ah a ummi Waiter Theological College ah sianginn kaimi an si i din caan ah Nepal siangngakchia pawl le Ngilikuri khuapi ah a kalmi an si. Ṭuanvo ngei palek pawl nih tlaih a tongmi minung paruk cu biaceih zung ah sualphawtnak an tuah i ni 12 chung biaceih zung ah an hren hna lai i a herh ning in bia an ceih te hna lai tiah theih a si. Okay, ka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun a pawi taktak khi si. Atu lio ah ID lem tete in Chin ralzam tampi kan um. Kan um ko nain kan ID lem hi zei ka ti la zeitindah kan fimkhur lai timi tete hi a hman zia kan thiam tawn lo. Bal siang chung lawng um lo i siangkhar ti pawl kan duhnak pawl a kalmi tete kan um i kan duhnak khua va tlawn le va kal le hmang tete kan um. Hika zawn te an tlaihmi hna kong ah a puai tuk ka ti ka chim duh cu hmailei minung tampi zong kan ralring a hau. Atu an tlaihmi chung hin kanmah Laimi Hakha Thantlang zong an i tel. Caah khan ngaihchia taktak si. Mipi zong nih zuan hnawh cio hna usih lai har ning in tawlrelpi hna usih timi zong kha chim ka van duh chihmi a si. Ka ka kan ram a ṭhat lo ruangah hmun hmun dang ka dang ah siangkai ah kalmi kan miphun mah bantuk an tawnmi cu ngaihchiat tak si. Thlacam zong bawm hna usih law kan ti khawh cio tein kan umnak hmun i ra dirkam hna usih law tawlrelpi cio hna usih timi zong ka chim khawh ka chim ka van duh chihmi a si. Ok, tuzaan le kan ruah khom cu mah vial siseh law thawngpang dang um sile thaizing zingka tu ah kan tong ṭhan te hna lai. Atu tiang kan YouTube channel subscribe subscribe siseh a dang thawngpang ka pe tu nan dihlak cawn tampi kan nei. God bless you all up here.